Nusa, Rara, makanlah lu. Makanlah sudah. Ha? Iyo, Ama. Makan. Makan. Capek, sebelum makan do. Jangan lupa baca bismillah. Yuk, Ama. Bismillahirrahmanirrahim. Sayu ae diabihan yo. Lama eleh. Pinyu batu kanda. Emangnya untuk Nusa. Bayame untuk Kak Nusa. Ayame untuk Rara. Hihihi. Kelamaan me. Ata, dia sehat. Ata makan sayur ya. Rara, Ama, Ra, kamangara, Iko Rara tambah nambah bayame. Yo. Iyo, tambah lihat beko nenyo. Iyalah, bayame kan sehat jo gizi. Banyak lo vitamin do. Iyo kan Ama? Alhamdulillah kalau Rara suku. Coba Ama calia. Hah? Iya. Yo, lama kan? Lama bayam. Hah? Inyo bagara ya? Emang inyo suka bayam? Tambah balik bayam Gitulah ya makan sayur. Tahu kalian ndak manfaat makan sayur bayam do? Bisa membuat badan wak sehat, jo kuat kan mak? Syaratnya untuk Nusa, makan sehat kayak buah jo sayur juga banyak disabuin di Al-Quran. Salah cie di dalam surah Al-An'am ayat 99. Ingat ndak buah apa nan ada di dalam surah itu? Segala macam tumbuhan, kurma, anggur, samudra limo. Betul sayang. Kandungan vitamin dalam bayam do baik untuk tubuh jo kecadian utak lo. Waktu amak mengandung kalian, wah, amak tuh rajin makan bayam. Wah, mangkoe Rara jadi cadia. Ama, buen sayur setiap hari yo. Pokoknya sayur lama jo gizi. Iyo sayang. Tadi ndak inyo sayur, kini lah tahu jadi ketagihan kan? Ndak jadi tuh kajo ayam edo. Ndak mak ayame, ndak ada doh. Adolah, koa, ayam, manyo ayam, Ata. Itu kan ayam untuk disusuan beko.